Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai pemirsa seluruh Indonesia. Ketemu lagi sama saya, Maksum alias Baba. Caplang. Sekarang saya udah mulai syuting lagi. Kemarin kita istirahat. Iya. Ya, karena kenapa istirahatnya? Mungkin masing-masing ada kesibukan. Iya, benar. Nah pemirsa, marilah kita saksikan terus. Selang Kreator udah mulai konten lagi alias syuting lagi bersama Maksum dan Caplang alias Baba ya. Jangan lupa subreknya ya. Jangan lupa ditonton terus. Tonton terus ya. Nggak bosen dah, tenang. Nggak kehabisan lakon, tenang. Bersama Selang Kreator. Mantap. Pemirsa, sebentar lagi ente bakal nyaksiin yang baru saja tadi syuting tuh, Bang. Iya. Hah? Anak semata wayang, Wayang. Pengen punya motor. Iya. Ya, akhirnya babenya Baba Maksum megang gadian motor. Ya, Iya. megang gadian motor ora beres. Ora jelas. Ora jelas, soalnya anaknya ora bisa naik motor, babanya juga ora bisa. Akhirnya digade lagi sama lu. Iya. Nah, kita saksiin pemirsa. Bagaimana sepak terjangnya? Pasti ente penasaran. Lihat terus di Lihat Selang Kreator. Selang Kreator ya. Pokoknya Selang Kreator Betawi ora mantap. Lah, Apa, Pak? Lu antar gue yuk. Kemana, Pak? Gue mau ngelancong ke rumah janda muda. Ya udah, ayo. Ada lagunya. Apa tuh, Pak? Lu dengerin ya. Iya. Jande mude, remanye udah tuwe, laga lagunya kayak perawan aja. Gandeng sana, sebentar gandeng sini, tapi sayangnya nggak ada yang jadi. Nangke lande matengnya kene paku, dimakan gajah giginya pada ngilu. Yang mana jande kagak salah gue sampai tuh gua keder saking dekat rumah janda. Berapa sih? Apa baik? Tenang, ya kan? Iya. Pokoknya masalah janda, oh, urusan gua. Ya udah beres, Iya, Pak. Ya, yang mana ikan pede? Janda ada janda, mana dia belum matang. Gimana? Waduh. Samperin atuh, Pak. Pokoknya gua samperin. Jande mude, romane udah tuwe, laga lagunya kayak perawan aja. Gandeng sana, sebentar gandeng sini, tapi sayangnya nggak ada yang jadi. Nangke lande matangnya kena paku, dimakan gajah giginya pada ngilu. Ade jande lame nggak laku-laku. Action. Kita ngomong lah. Tadi kan minus dulu. Abang dulu, ntar pas saya gitu. Iya. Nih. Rolling. Action. Jangan menghina dulu, Bang. Ini motor motor mahal. Abang betul kuat di motor begini, makanya gade. Sudah pakai buat. Jangan menghina dulu, Bang. Gini-gini kan. Aduh, Pak. Jangan begitu, Bang. Coba motor kayak begini, ah suwe bet dah. Udah besok mah narik eretan. Jangan pakai motor. Apaan? Mana motor Rossi? Gue pengen banget ini motor. Ah, Udah Lilis. Besok belum narik eretan aja no di Kalimalang. Nganyut nganyut. Motor begini.